Wa te whito I ha mea mooni nei hoko o hange ko le koti e tohe amoromona, wa whakamooni e taha o sisu kalaisi. Tamaí? Kolianitoni. O gai mga mea lahiangi ke urea ki te koe me mea ko urea ki o tokoa. He na ʻikai te ke tokanga whewhe ki ngai rea o hangi ko tokoa I he lorotonga kakai solami. Na ke whai atu e porepore o I vi mo poto. Tamaí? Kau ʻikai ko ia pehē ʻOku Foha. Na ke whai aia ne whamamahi ke te au. He nā ke li ake ngau faifeʻauaki kai alu ke whanua ko sailoni o kumi ke faifeʻauaki o ʻIsapelí. Nā ne te haki e loto e tokolahi. Kana ʻikai ko hunga lere en ke te koe e Hono Foha. ʻikai o ke ilo ko mea whareria ngai meani ao e iki. Io o whareria ange I he ngai anghala ko toa pē tu kehe pē a e liringo toto ta hala ia e whaikai e lau maari maanini. Amsi ange e au ke ʻOtuá ko ʻikai te ke hala ia e fuhi alai pehē. E ʻikai te uwhiarea wholoa ki ho ngaahi hia ke whamamahi ai ho lau maari o ka pau ʻikai lere ia ke te koe. Ka he ʻikai ke lawa o fufu I o ngaahi hia me ʻOtuá. Pea ka ʻikai te ke Fakatomala. Te nau tuu ko whamuoni ke talatala ki koe e awha osi. E Hono Foha. Fakatomala pea ri aki ho ngahi anghala. Pea ʻikai toi mui e ngahi hori ho mata. Kai whawhisi koe me he ngai meani ko toa he ka ʻikai te ke whai eni. E ʻikai te ke momo I lava ke mao e pureanga o toa. Are reo mo ngahi toko ua. He kuke ke Siʻí, pea u aonga ke tokoni koe he ongota o ke te. He mamata e kau solami ki ho anga whai ne ʻikai ki nau whietui ke ngai rea. Ta whoki ke e ki aki ho tamaí I vi mo mālualoi ko toa. Koe uhi ke oua na ke toi whahei e loto hani I ke whai hala. Ka ke whoki ke te nau tolu o whamoni I ho ngai hala mo mea hala ko ke whai. O ko le whakamore atu. O ko whirea ke te koe o kau ki ha ʻene mai a kalaisi. Ko ia e toko taha ko o pau ke ha ʻene mai ke to'o ai ngai hala e mamani. I o tene ha ʻene mai ke whahae o ngong whawhiawhia e whamui ki ono kakai.